¿Por qué el estómago hace ruido a veces? El origen fisiológico de este ruido implica la actividad muscular en el estómago y el intestino delgado. Esto es debido a que el tracto gastrointestinal es un tubo hueco que va desde la boca hasta el ano y sus paredes están compuestas principalmente por capas de músculo liso. Cuando las paredes se activan y aprietan el contenido del tracto para mezclar y propulsar alimentos, gases y fluidos a través del estómago y el intestino delgado, se genera un ruido. Esta compresión de las paredes musculares se denomina como peristaltismo e implica un anillo de contracción que se mueve aboralmente, alejándose de la cavidad bucal hacia el ano unos centímetros a la vez. Este común ruido aumenta en presencia de alimentos y también después de que el estómago y el intestino delgado hayan estado vacíos durante aproximadamente 2 horas.